ruac mɛ go̱o̱r yɛn in kɔ ruac mɛ. Kɛ wal ci lɔc na kɛl mɛ ca la kɛ man kɛ mɛ ca la kɛ man kɛ. Ala mɛn dee la kɛ, mɛn dee la tɛth kɛ jɛ Bol Mɛl kɛ mɛn ci kɛn la. Go̱o̱r mɛn ci tuɔɔk kä Nasir bi jɛ liŋ. Go̱o̱r mɛn ci tuɔɔk kä Nasir bi jɛ liŋ. Go̱o̱r mɛn ci tuɔɔk kä Nasir bi jɛ liŋ. Kä kam Nuɛri bi jɛ liŋ. Mi ci tëë mi ci dee bi gɔ̱a̱r kä comment section wanɛ mɔ. Go̱o̱r comment kä mɛn ci yɛ gua̱a̱r mɔni. Kɛ ɣöö walɛ Nasir ni dee dan thin kiɛ tin kɔn thin. Gua̱a̱r mɔni tɛ ala Nasir. Cɛ jɔɔc ci kɔn ni kan stamp. Cɛ jɔɔc Nasir cɛ kä under control nan. Jɛn ti tɛnɛ mɔn. Go̱o̱r bi jɛ liŋ wa. Go̱o̱r bi jɛ liŋ wa. Mi ji̱ new kä channel ni go̱o̱r subscribe. Subscribe kä bi jɛ la ko mɛn tuɔɔk bi jɛ kulɛ liŋ. Ɛ jɛn channel mɛn, go̱o̱r bi jɛ liŋ ni ciaŋ. Go̱o̱r bi subscribe. Nasir tɛmɛ tini kɔn Nuɛri kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Nasir tini kɔn tini tɛk kɛ jɛn tamɛ kä Nasir tini kɔn thin, wä yara diw ca jɛ kɛp ɛ Nuɛri ɛn tɛmɛ. Ɛn tɛ ci Nuɛri ci jɔɔc ni wä ci kɛn Nasir ci kɛn dhamanu. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kä ɣöö ci nɛmɔ cam ci tuɔɔk kä kɔn kä breaking news in tɔ̱ŋ ɣöö ci nɛy yet kɔn te jɔɔcɛ bä tɛn te ben kä Nasir wanɛ mɛ ci kärɔ̱diɛn ci kɛn ri̱t nɛy tin jäl. Nɛy ti kɔn tin jɔɔc te jäl kä babur cikɛ ben ci kärɔ̱diɛn ri̱t te duɔp kɛ mɛn jɔɔcɛ ci tuɔɔk kä Nasir. Ɛn te jɔɔc ni ɣöö ci ji̱ babur kä ci kärɔ̱diɛn ri̱t cikɛ loc jɔk. Nɛmɛ ɛ breaking news go̱o̱r ɣöö lat ni jɛ yɛ, Nasir kɛn cam mɛn tɛm ruac kɔn ni, tɛn nɛy ti kɔŋ thin, tɛn nɛy ti kɔŋ ji̱dɛ, cɛ lɔ ŋot kɛn ja̱a̱ŋ te thin wen, tɛn dee jam bɔr ji̱dɛ. Ɛnɔnɔ, tɛn kɔn ji̱dɛ tɛ kɛ this time. Ɛnɔnɔ, ci lɔ ŋot dee jam bɔr ji̱ Nasir. Ɛnɔnɔ, cɛ jɔɔc Nasir ci kɔn dhamanu. Ɛnɔnɔ, kiɛ ci kɔn te rɛy Nasir ɛn tɛmɛni, kɔn te rɛy Nasir ɔni, ci dee jam bɔr cɛ jɛ joc. Ɛnɔnɔ, cɛ Nasir cɛ jɛ kɛm. Ɣöö ji̱ ram mi ci guic ɛ kä live video ɛn tɛmɛ guamɛni go̱o̱r ɣöö bi jɛ share. Kɛ ɣöö ba jɛ wä jek ɛn i̱ ti kɔŋ. Kɛ ɣöö min ci tuɔɔk kä Nasir today ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ɣöö bi jɛ bi lak ɛn nɛmɛ video mɛni kä bi jɛ share kɛ ɣöö ba jɛ wä jek ɛn i̱ ti kɔŋ ti jɔɔcɛ bi kɛn ɔ liŋ. Kɛ ɣöö Nasir ɛn tɛmɛ ci Nuɛri cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛ kɛn la responsible kɛ Nasir. Bia tɛ mal di̱t kɛɛliw bia jɛ wä liŋ bɛ jɛ upload kɛ gɔɔydɛ kɛɛliw bɛ upload bi wä liŋ kɛ päl piny kä jɛn YouTube amɛ. Go̱o̱r ɣöö mi ji̱ new bi jɛ subscribe kɛ ɣöö bi jɛ wä liŋ ɛn tɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ lay kɛ ɣöö bi jɛ wä liŋ mi cɛ jɔɔc ɣöö cɛ jɛ upload in video mɛni kɛ ɣöö bi jɛ wä liŋ agɔaa amɛni tɛ ti tuɔɔk kɛn kɛn diaal bi kɛ wä liŋ. Pal rɔɔd piny kɛ liŋdɛ kä go̱o̱r ɣöö bi jɛ tuany kä subscriber kɛ ɣöö bi subscribe kä jɛn YouTube channel amɛni kɛ ɣöö bi ti ŋuan diaal bi kula jeki ɛn cäŋ mi jɔɔcɛ ti mi ca lath kɛ jɛn YouTube mɛ bi jɛ jek ni cuŋkä kɛ ɣöö ku jɛ follow. Nɛmɛ tɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci rɔl ji̱ kɛny yak ɛn ci dee ben thi̱n cɛ pel. Ɛnɔnɔ. Ci yak ɛn ci ben kä Nasir kiɛ ci dee ben kä Nasir ɛn tɛmɛni cɛ pel kɛ ɣöö ci dec bi wä ni ɛn kɛ ben ce̱tkɛ ben cɛ jɛ lar ki ma yar ni ɣöö bi babur ba rɔɔdɛ ri̱t. Ɛnɔnɔ. Thilɛ dec bi ben kɛ cokɛ bi ben ni bɛ ben kä Nasir kiɛ Wulaŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn tɛmɛ ci rɔl ka jiök kiɛ rol ci kɛny ca luaar kä yɛn ɛn tëë thi̱n ɛn tɛmɛ. Ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ kä mɛn ci lar ɛ tɛmɛni kɛ yɛn breaking news tɔt bä bä kam yɛmɛni, bä luny kä yɛ kɛ ɣöö bä yɛ rɛp kɛ information di kɔŋ nyɔk bä ben ɛn bia tek mal. Ɛnɔnɔ. Rɛ go̱o̱r bä yɛ rɛp. Ɛn a bia tekɛ mal, mi ci jek ɛn video mɛni, go̱o̱r bi jɛ share ko ba jɔw jek ɛn iti kɔŋ. Inɔnɔ. Go̱o̱r bi rɔ rɛp ji̱ jɛn, ji̱ platform kɛnɛ mɛni ko bi guic ɛlɔŋ kä video ni kɛ diaal ko bi kä kulɛ ŋa̱c kä bi tɛn tuɔɔk diaal bi kɛ jek rɛy video kɛnɛ mɛni. Rɛy mɛ ki YouTube mɛ kä go̱o̱r bi subscribe. Bi tekɛ mal, kä bia tekɛ mal, kä bä luny kä yɛ, kä yɛ rɛp kɛ video dɔŋ, kɛ cäŋ mɛ dɔŋ. Inɔnɔ. Kɛ cäŋ mɛ dɔŋ, kiɛ thaak mɛ dɔŋ bä ben ni, bä yɛ rɛp kɛ video dɔŋ. Ɛn te ku gɛy dɛ ɣöö mun wɔr kiɛn a te jiɛ tɔ, too much. Kɛ ɣöö Nuɛr, gɔaa ni kɛn joc, bä cɛ joc jɛ too much lɔ. Inɔnɔ. Nuɛr mi kɛn i̱ joc jɛn gɔaa, but mi cɛ joc, bɛ jɛ math, bɛ jɛ math, bɛ jɛ math. Gɔaa, yɛ te mal. Ni bia tekɛ mal, ku jɛ share ni jun. Ci lɔ ina test. Thank you.